Allora, parlando che io porto bene la mia età, no, un giorno, siccome andavo sempre dalla parrucchiera, mi diceva: "Mamma mia, Liliana, neanche un capelo bianco, neanche un capelo bianco", no? Ho scritto quella volta "Me iludo". Ogni giorno me vardo nel specio e me vedo diversa da geri. Sin grinto el naso co ła boca, come se sentise na spusa, na grespa, rancura in un canton, l'ocio straco che speso pisoca. E spio quel momento del mio inveciamento, ch'è el simbolo vero, è el primo caveo. Ma intanto go meso i ociai e a manteca i pastroci sul viso per coverze i scriti del tempo e aste e i spegasi dei ani. Cusì ogni volta me iludo che per mi el sia ancora distante, ma intanto rinforso ła ente per vardarme megio inte el muso.